Ni sa bula vinaka na veiwekani se bula tu mai ena vakadromusiga na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Bill itokani. Ela na domoni. Alisi, ni bula vinaka. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani dau vata voli tu mai qori e vanua tani. Sega ni guilecavi vei kemuni na veisemati voli tu qo ena noda vanua. Dina sara. Vakatale kina vei kemuni na gonevuli, otioti tiko ni sa mai cava tu e dua na macawa ni qaravi itavi vakavuli, no? Io, karua ni term, wasewase ni vuli, mai cava toka na imatai ni macawa. Ia. Nuitaki ni ra marautaka sara na veika era mai qarava rawa, ra mai vulica. Dina sara. Vakaso vei ira, ni sa dede toka mai rua na macawa, e sa via dei balavu toka, e? Dina sara. So, ira na imatai ni macawa qo, era refresh tale mada. Refresh tale mada ena vuku ni veika sa vulici oti, me ra lesu tale mai na yalodra ena loma ni bai ni koronivuli. E levu vei ira na luveda era sa, vei keda na itubutubu era sa, eda biuti ira tiko na luveda ena vuku ni holiday class na macawa rua sa oti. Qai ra lade toka na luveda i koronivuli ena siga nikua na macawa qoka. E sega ni vou. Right. Sega ni vou baleta ni levu vei ira era vakabibi tiko ira kalasi ni ra veitarogi ena yabaki qoka. Koya na vagolei tiko yani kina na vakavinavinaka vei kemuni ragone ena vuku ni kena rawa mai cava tale tu e dua na macawa ni qaravi itavi vakavuli. Ena sega wale ga ni ena va tiko qoka na kena ilakolako me yacova na ikaotioti ni macawa ni term qoka. Ena vuku ni vavarau, ka vaka tale ga kina o yadra tiko vakamataka, da raica, e levu vei keda na itubutubu eda moce lutu ko na draki batabata qo. Era yadra vakamataka na luveda. Ena vuku ni nodra sa vakusakusa tiko ena vuku ni golegole koronivuli. Kena ikarua, ena vuku ni kena calati tale ga na osooso ni gaunisala, na kiu na veimataka, vei keimami mada na gole tiko mai vaqo kai tauni, na koro ni cakacaka. Koya ga na vaka tiko ni kina na vakabula, vaka tale ga kina na vakavinavinaka vei kemuni ragone, vei kemuni na veitacini vakaqasenivuli. Vinaka vakalevu na veituberi kei na nodra tarai cake toka, tosoi cake toka na nodra kila ka na luve i keimami ena vuku ni veivakavulici ena noda veikoronivuli kece sara. Draki batabata qo iko bau moce lutu na mataka lailai, naita? Warai. Dua tu vatu tu ga. Dua tu ga na yadra vakamataka. Ni keimami yadra vakamataka na mai cakacaka. Io, dina sara. O yau, e Vili, na imatai ni tamata meu yadra ena noda Viti taucoko. Wara na toa. Ia, na vakavaka yadra, na vakavaka yadra, Eleanor. Ia, ma vica na siga sa oti qo, mani lobeni noqu talevoni. Sega ni charge tu, baleta na alarm. Oi. Au qai sa moce tu, qai kidavi au ga mai ni sa via rarama mai, cila mai na matanisiga, matanisiga. Io. Cila mai na rarama. Cila, cila rarama. Au na batabata qo ka via tarai au vakalailai, droga na domo. Io, droga na domo. E vakilai na lutu ni na wai ni droga ni domo, tiko mai na nuku. Io, naita. Sega, na wai, o koya dau solia. E se na wai cava, e ko sa kaya oti vei iko? Sega, o drau veikilai tale tiko. Ia, mai ni vinaka vei kemuni sara wekada ni dau voli tiko mai, veitauvi tiko na vuvu. Ena vuku ni draki batabata eda sota kai tiko, eda na vakila tale ga vei keda na cakacaka. Ia. Vuqa sara era gole tiko yani vanua ni cakacaka. Era na tauvi ira tiko na vu, na veika tale eso. Baleta na draki e dodonumaka tiko, na sili bata, wai batabata, na veimataka lailai. Na aircon eda cakacaka kina. Na veivanua ni cakacaka, e. Eda vakila tiko na aircon ni vakayagataki tiko na vanua ni cakacaka. Io, kemudrau na tou veiwekani. Nanoa au qai suka na vu sa sega ni cegu. Au sa mani yaco yani vale, yaca ga na vica na ginger, sa kena wai sara ga na moli. Ko sara ga e logunu, au moce vinaka sara na bogi, vei mataka lailai nikua au makutu na mai cakacaka, baleta ni via mama na yago ena vuku ni mai qaravi itavi vaka. Moce vinaka sara na bogi. Moce vinaka sara ga, moce lutu, Vili, baleta ni sa gunu na vu shots, e? Io, dina. Koya gona vei keda na itubutubu, na qarauni toka o ira na luveda, na isulu katakata, au kila levu vei ira na luveda na gauna qoka. Era sa sega tiko ni dau taleitaka na vakasulu katakata. Io. So ra sa rawa ni ra vakasigileti katakata, sega na sitokini. So ra vakasitokini, sega na, ni ra vinakata me ra vakasigileti katakata. Noqu gone yalewa mai vale, o koya ni moce vaqoka, e sega sara ga na tutuvi, o koya me vakasitokini ga. Sa e dua na ka e sa matau tiko vei ira na gone qo ni ra sega ni taleitaka na tutuvi, e? Na isulu katakata. Io, na itutuvi, na isulu katakata. Ia, vei keda na qase cake, bibi tiko kina na noda qaqarauni, na noda bula, ena vuku ni batabata, sega ni riti tiko na batabata vata kei na noda bula, e? Dina sara. Kei na noda bula, koya gona e bibi tiko keda, vei keda, meda kevaka da cakacaka ena vanua e tikina aircon, vakawasoma tiko na gunu wai. Qori sara. Vakawasoma na gunu wai. Gunu bu. Gunu bu, ia gunu bu tale ga, gunu bu e wali vinaka ni tauvimate. Ia keitou na lesu vei kemuni tale mai ena ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani ka vakuri na karua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Ia. Ka vina vakadromu siga nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Da raica tiko ena mataka vinaka nikua, e vuqa sara na veika e sa veiwaseitaki tiko ena mona livaliva. Dina sara. Vei ira na noda taba ni rogo, na medias, ena vuku ni kena sa na tubu tiko, da na vakila tiko na tubu ni sau ni vodovodo. Dina sara. Ena 22.5 na pasede. Vica na mataka qo ka keirau veitalanoataka tiko mai kei na noqu driver. Right. Ena vuku ni kauwai, e. Vakaraitaka tiko o koya. Qo ka sa vinaka cake na turaga qo ka na turaga e vasu, e, na dua vei ira na noda vasu. Vakaraitaka tiko o koya, o yau sa na lakolako, au sa na vuru vaqara e dua na noqu wase. E a sara ga, e so sara tiko ga ya. Me dua na noqu wase, baleta na wase, na ka kece e rawa ni usana. Na volivoli, na rawa ni vodo kina e rua na tamata, tabu saka yani, ena vuku ni Ko me sa vaka na taxi na wase. Sega, tukuna o koya na nona veiqaravi mada ga ena veigauna ni o koya vakaiteitei. Right. Vakaiteitei e sega sara ni tiko e loma ni vanua, e toka voleka ga qo ena koro ni cakacaka. Tukuna o koya sa ga vuru vaqara mada e dua na noqu wase. Baleta me na vakabula na noqu dau kauta tiko na noqu lori mai taoni, meu kauta tiko ena farm, e. Sa vinaka cake, sa kele na lori, au sa kauta na wase. Dua na yasana levu vei keda e saqata, e dua na yasana, e sa da na vaqara tu, e so na vakasama sa na lako mai vei keda ena vuku ni kena sagai, me da na raica e so tale na gaunisala me na muri baleta gona na leqa qoka. Io, dina sara. Vei keda na livaliva, gauna qoka me sa na vaqarai tiko ni kina na sola. Io. Vaka tale ga kina na tubu ni sau ni waiwai qoka. Levu vei keda na dau sega tu ni vakayagataka na buka. Eda sa na vinakata me sa na dua na noda matadravu ena vuku ni vakasaqa. E levu tiko na gaunisala eda rawa ni muria, eda rawa sara tale ga ni me rawa ni da gole vata kei na veika e sa gole mai qo. Iko rawa ni vodo ose veisiga mai Au sega, au se bera vakadua ni vodo ga na ose, noqu bula taucoko e vei Moni kerekere. Io, vei kemuni kece sara wekada, bibi tale ga kina na bula ni noda mamaroi. Dina sara. Maroi lavo, gauna qo dodonu meda sa fikataka, sa sega ni gauna ni noda vakayagataki lavo vakaveitalia. Dina sara. Sa na tavale me na musu sobu mai e so na veika e sega soti ni bibi, me rawa ni vagolei tiko ena veika bibi ena noda loma ni vale. Dina sara. Oya na bula ni veisiga kei na noda tiko, me rawa ni da tiko vavinaka. Voli mada ga na sola ko me vakavinakataka tiko ya. Boko na cina, voro na moci. Io, qori. Sa na maninitaki tale ga na vaka. Donu. Donu ga me ra boko na cina. Boko na cina ni bogi. Sega, donu ga dua ga tu ga na cina. Velo ra. Ia, bibi tiko na vakavakayagataki ka. So na gauna na da dau vavulici ira tale ga na luveda. Io. Ena bibi, da dabe vakavuvale, na gauna qo, tubutubu dau na veisusu, da vosa vei ira na luveda. Na ka qo sa yaco tiko, da na veivuketaka, veivuke vei nana vata kei tata. Dina sara. Vei keda na vuqa e loma ni vuvale, talemoni kece na lewe ni vuvale. Na gauna qo meda sa maninitaka na kena vakayagataki. So, kila na gauna na dau vuki charge ni talevoni, e? Gauna qo da sa plan taka na veika me na bula vinaka kina na noda vuvale. Koya li, au veiwalitaka tiko mai vale na vica na siga. Au vaqo kaya vei keda na cakacaka, sa vinaka meda sa na charge taka yani vanua ni cakacaka na noda talevoni veikoyaki. Vei ira mada ga na wekada ra toka ga i vale, sa rawa ni ra charge toka ga i vale. Ka vaka tale ga kina sa rawa ni da vakayagataka ga na livaliva mai vale ena vuku ni yaya ni na vula eso ni vei ratou na gone. Right. E so na gaunisala vaya rawa ni da cakacakataka. Se sa tu qoka na power banks. Qori. Yeah. Rawa ni o, so na power bank ra ga na volitaki tiko na gauna qo sa tiko vata mai na solar. Sa rawa ni o volia e dua ena nomu ya, rawa ni charge toka kina, rauta ni rua se tolu na talevoni vei kemudou na lewe ni vuvale, me na veivuke toka. Qo ke so na gaunisala, e levu tu na vakasama e rawa ni da na kauta mai, me rawa ni na vukei keda ena vuku ni noda na vakamaninitaka na kena vakayagataki na ka, vakauasivi ena vuku ni dua tale na yasana, me da na vakabula ilavo kina. Io, dua noqu vakasama o yau. Au dabe toka na noqu vakasamataka tiko, isa na kena sa tubu tiko mai qo na sau ni vodovodo, na livaliva. Ena vakavulici keda sara tale ga me da lesu tale ena noda itekitekivu, e? Dina sara. Na kena vakayagataki na buka, na vakaukauwa yago sara ga. Qori, qori sara ga. Vei keda, i vale ga, i na sitoa, e voleka toka ga e da taxi. O Bill, na noa sa raici koya ni sa kauta mai na nona veisau, taubale sara ga i vanua ni cakacaka qo, vakadua i Lami. Ia sara ga. E vinaka cake. E vinaka cake na vakaukauwa yago, na veivuke tale ga na nodaru tiko bulabula. Sega ni lako mai cakacaka nikua. Sa rauta lalo, vakayagataka toka eso na tiki ni qele lala e yasa ni vale. Ke toki na so na kakana draudrau, na tavioka, na ka e dua tani tiko na turaga mai Taukei Nanuku. O koya, na vauvau, ia dina, dina sara. Na bele, na tavioka, a te tu, o koya sa sega tale ni qai volivoli ena makete. Dina sara. E sa, gauna via kana bele kina, e lai betia ga mai na nona yasa ni vale. Ia, naita? Gauna via kana bele kina, e lai cavuta mai na kena tavioka, na kena dalo. Sa gauna ga ni noda yalomatua. Drau via kana bele, drau via kana dalo. O, naita gona Taukei Nanuku, o koya e kauta tiko mai na keirau bele kei na keirau tavioka. Qori e butakoci. Ai. Ni vakameca na ka yani. Ia da namaka tale tiko ga ni da na teitei tiko, so tale ga na ka vaya era na yaco. Kauta lesu tale. Da yalo vinaka tiko ga. Kauta lesu tale na vakasama ko na side hustle. Io. Vakaraitaki mai dua na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Gauna qoka, mo sa na toka na nomu cakacaka, 8 ki na 5, se 9 ki na 5, dua tale tiko na nomu cakacaka me ivurevure tale toka. Me veivuke ga ena vuku ni ka lalai vaqo. Donu vinaka. Dredre Ga Mo Cegu, qai lesu vei kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsor of the Fijian Drua. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ni sa bula vinaka tale na dau ni vakarorogo ni sema voli tiko mai ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tale vei kemudou kece sara na ilala dou sema voli tu qori mai Niusiladi ena South Pacific Meter. Dou bula vinaka. Sevuloni kei nomudou ilala, vinaka vakalevu na veisemati voli toka mai ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ia na vodovodo ko me sa na toso cake ena macawa sara. Era veivuke kina na matanitu. Oi, io, na macawa sara mai qo, siga Tusiti na. Macawa sara mai qo sa tekivu sara ga na kena tubu tiko na nodra vodovodo na, io, na vodovodo. Vei kemuni bill, ia, basi, e? Noqu vakasama, vei kemuni bill, rawa ni taubale mai Suva, yaco i Lami, yaco mai Walu Bay, qai o vodo. Taubale mai Lami, yaco i Walu. Io. Walu Bay, mai Walu Bay qai o vodo cake mai, a sa bau save toka ena vei 92 cent beka ga na nomu vodovodo. Sega, na $1 ga na vodovodo mai kea i. Sega, sa na sega gona ni $1, sa na toso cake vei au, vaka. Sega, e, 90. Na vanua kemuni vaitikotiko kina qori, vaka vei au sa na $5.32 beka nomu vodovodo. $5.32. $5 beka na sosomi. Qai veisomi vaqo, sa veivamani kemuni somi, sa vei. Ia, so na ka vaya eda na veiwalitaka, ia, ka dina tiko, ia, meda na yadrayadravaki tiko kina na kena tubu cake tiko na so ni livaliva. Ia, na, eratou na veivuke tale tiko kina na matanitu, eratou sa veivuke tiko kina. Kevaka mo na nomu rawa ka vakailavo ena dua na yabaki, 30,000 na dola lako sobu, ena veivuke na matanitu. Ena veivuvale taucoko sara, ena rawa ka vakailavo era davo toka ena loma ni Ia, na bracket, ia, dina sara. Au gole cake mai taoni, au raica ni rau veiba tiko e dua na marama vata kei dua na turaga ena vuku ni sau ni dalo. Raica o koya ni va ga na lewe ni dalo e 35 na dola. Dina sara. Ia, vei kemuni na veiwekani, na gauna oqo iko sa rawa ni expect-taka na isau ni kakana dina vaya. Vakauasivi vei ira na middleman, e. Na gauna mera volivoli mai kina, mera volivolitaki tale. Qai vaya sa vakadeitaka tale ga na matanitu na veisau ni kakana kece sara. Vakauasivi na loma ni makete, sa na tekivu me tubu cake na kakana dina, kakana draudrau, ena loma ni sitoa tale ga. Dina sara. So na sau ni kakana loma ni sitoa, sa na tekivu me tubu cake, sa vinaka ga meda kana ga mai na were, ino? Io, bibi na noda vakakana tiko vakavuku tale ga na loma ni. Sa kakana tu qo, sega tale ni kena veiwali, e? Sa da kana tale ga vakavuku. Au raica toka. So na gauna. Au raica iko dau kana valeli. Au raica toka e dua na marama e wasea tiko na isau ni toa. Na isau e biuta na marama qo ka au sega mada ni taura rawa na sitoa cava e biuta toka kina. A biuta toka na marama qo ka na naba 21. Sa toka sara ga ena 33 na dola na kena isau. Vakavei au, qo Qoka na o ira na wekada mai na yanuyanu, e? Io, io, eda qai nanuma tiko. O keda mada ga na tiko e tauni eda vinakata tiko na kana toa. Qai vakacava sara ira na wekada mai na yanuyanu. Susu toa, e? Gauna qo sa tekivu harvest time, ira na susu toa, tekivu maroroi nomu toa. Viri bai, viri bai. Se bera ni dromu na matanisiga, kau, kau i loma. Tovolea me bera. Koya ga ya tekivu lutu sobu na wiliwili ni toa. E sa kila, bibi kina na noda cakacakataka vinaka ga na kakana eda kania. E so na gauna da dau gole tu ga, da veinanumi tu ena loma ni vuvale. Na vuku ni kana. Keda na tu vaqo i tauni, so mada ga noda kana tu mada ga vakarua. E sa na lesu, o koya me vaka ga au tukuna, e sa na lesu tale tiko mai na noda bula ena gauna e liu. Ia, dina sara, toka na vakasama ni volivoli macawa rua sa oti. Au waraki Eleanor toka qo ka Bill vata kei Esava me keitou vosota mai Makoi. Dua ga na neitou veibuku lailai me keitou gole. Au kila ni kemuni a cakacaka na siga ya. Ia, o soso. Au toka e matai ni sitoa, dua na sitoa ya mai Makoi. Ni keitou sega kece ni tiko na yasayasa ya, keitou tiko tani mai vaqo ka. Au sa rogoca sara e rua na veiwatini rau bili troli mai, rau sa taro sara. Vaka sara toka ga qo ka me siga Vakaraubuka sara ga vaqo. Taro sara o turaga. Na vaqo ka sara o marama. Ta, me qai voli mada mai na veisau qori, me voli mada mai kina e vica na ibuli madrai me kedatou vakayakavi. Qai katakata na turaga ta mai. Na cava o sega ni tukuna mai kina mai vale me ratou se vakabutara yani kina e dua na ka me laukana. O kila vinaka ni kua na Vakaraubuka levu vei keitou, levu vei keda. O yau dau lako lai gunu yaqona, e. Ka sa roko, volia ga mai, sa da kana lewe ni manumanu na siga nanoa. Vacava me sa da na gunu tini kua baleta ni bogi ni Vakaraubuka. Ka sa roko, sega, tu mai ya na falawa, tu mai ya na raisi, sega ni ulubale, tu na kakana va na fridge. Vacava me a sa mo tukuna tu yani vei iratou i vale me ratou vakasaqa. O marama sa vaqo o koya, volia ga mai keri na madrai, sa tekivu tubu cake na nodrau veitalanoa. Vata kei o turaga sega vakadua ni vakasuka. Kena isau tu ga mai, na cava mada na vuna o sega ni kaya kina vei iratou mai vale me ratou vakasaqara na kakana? Sa kila o marama ni nona cala. Sa qai tekivu lagasere ga vakamalua o marama, Jisu sa wekada dina. O yau na noqu duri tu vata kei ira kalabaca ni noqu dredre. Ni sa kila o marama tina ni sa cala. Io, sa sega ni rawa ni wini va na veitalanoa ya. Sa wini o turaga tama, sa mani vakamaluataka ga kina o koya na sere ni lotu ya. Mani mai galu tale ga yani o turaga tama, takoso gaunisala lai voli madrai. Oi, vaka me sa kila mo sa kau ya. Kila, dua na marama vuku. Sa kila sara ga na vuna e tini kina. E sega tale na gaunisala me na rawa ni voli madrai kina o tata. Sa lagati ga yani na sere ya. Jisu sa wekada dina. Jisu sa wekada dina. Ia, vei kemuni sara ga ka ni bibi na noda vakatulewa vakavinaka. Na mamaroi, plantaki vakavinaka na veika. Tekivu na onititaki madrai. Io. Plantaki, eda sara ni plantaka. Iko ni onititaki madrai veisiga. Io, e sega sara ena vatuva na ka au rawata, na ka keitou rawata vakavuvale. Mo nanuma tiko, mo na ciqoma na veika ena vakarautaka o nau mai vale, sa na biuta dela ni teveli, baleta sara na ka sa cakacakataka o koya. Kevaka e gauna qo, kevaka me qai gole tiko turaga tama, me sa vakayagataka tiko 30 ki na 50 na dola na sau ni yaqona, me qai yaco yani vale, me qai vakarautaki mai na ti, me na ciqoma o ta na ka e vakarautaki. Ciqoma. Baleta ya na, kevaka sa rawa ni vakayagataka 50 na dola va na yaqona, e a rawa ni vakayagataka o koya, sa rawa ni va na daseni na buli madrai. Tekivu maroroi na kuro. Na bota tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena dua na gauna lekaleka mai qoka ena vuku ni veitokoni nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena vuku ni veitokoni nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tu yani vei kemudou na ilala, dou a sebula tu qori mai Sawani, mai Bua. Bula vinaka, bula vinaka. Vei Petero Ura, vinaka vakalevu na veisemati voli tu mai, ka vaka tale kina vei Ami Sauleca. Ami Sauleca, vei kemudou na veiwekani, sebula sara toka mai California. Vakabula tale tu yani vei Tuita Ana Nausisila. Sebula sara tu mai Australia, ka vaka tale kina vei Rasama Ravulo mai Naweni. Vinaka vakalevu na veisemati voli toka mai. Vakabula tale tu ga yani vei marama tau, Mita Siga, Elena. Mita Siga, io, io, vaka, Switzerland. Dou vakamuria tale tu ga mai na sala ni kakaburaki na Viti FM, vaka tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena levu na gauna. Vakabula tale vei kemuni marama tau. Nuitaki ni tomani ka totoka tiko na veiqaravi ena yasa ni vuravura mai yasana qori. Dina taucoko. Na noa vakaraitaka tiko mai o koya na ni dau vakaukauwa yago. Sa dina. Vakaukauwa yago e dau, e timi tale tiko ga ni volleyball. Sa dina. E sa na dua yada. Raica vinaka na bibi, vakamacalataka tiko mai o koya na bibi ni noda tiko bulabula. E veivakamacalataki tiko mai, veivakavuliti tale tiko mai, veibolei tale tiko ga mai. Io. Ena vuku ni Iko dau vakaukauwa yago. Iko dau vakaukauwa yago. E, Velimone, au sega tu na gauna noqu vakaukauwa yago. Iko, Naita? Au a tekivu na vakalailai na tekivu ni yabaki qoka, na vuku ni osooso vakacakacaka. Sa voli cava tale yabaki qo. Ena vuku ni osooso vakacakacaka, na vula sa oti sa mai cegu. Baleta sa levu sara tiko ga na noqu suka bera, ono, vitu, so na gauna voleka sara tiko na walu qai dau suka. Ena vanua ni nodatou veiqaravi, ena vuku ga ni nomu qaravi, Bill. Ia, na tubu mai qo na so ni waiwai vata kei na vodovodo, era mai qo, ia sa noqu ka sara ga ya, noqu tukutuku sara ga ya. Au sa na vakarau taubale tu mada. Vica na kaloko sa na tekivu biubiu mai? Sega, au vodo transfer mada kele, au suka qai taubale. Sega, na gauna mo sa na tekivu. Me sa na kele mada na lori, me sa na voli e dua na basikeli. Yakavi me sa na vodo basikeli. Dina sara ga, iko na vodo basikeli. E cava o nanuma? Ka me dua, e cava? Au na vodo, au na basikeli. Au na basikeli ni Naita, kila na basikeli na gone. Dua na tai liu, dua na tai muri. O qai rua na tai, ka rua me ka ni brace tu. O Naita. Sega, mo ke ko dua tai ko sega na kena pedal. Io, me bati lotu. Ia, mani dina na viki viki sara me ka ni dua tu mai na ka na ka ni dai. E rua na kena pedal. Naita kina na marautaki. Na veika kece sara o ni, ena itavi cava ga ni dui qarava toka. Ena yakavi vinaka edaidai, so sa soso e gona sara tu ga ena yakavi vinaka nikua. Taki, taki. Au tale vei kemuni kece sara na veidela ni yavu tabu ni dau. Dina sara, ni bula vinaka. Ena ni qaravi tavi vakoro. Dina sara. Kemuni toka mai ena yakavi vinaka edaidai, totoka tu na veisemati. Ena yakavi vinaka edaidai. Showcase sa voleka i, no? Showcase sa vo ga qo e va na macawa, Lisi? Io, vo e va na macawa, namaka tiko ena vula mai qoka, ena ika19 kei na ika27. Qoka vei kemudrau na itokani, na veiyabaki e sa qai toso cake ga na vuku ni kena vakarautaki na showcase. Me baleti ira na lewe ni vanua. Dina sara. E qoka e dua ga na vanua o rawa ni o na raica kece kina na o volivoli, o kana, vata kei na nomu sarava na veivakamarautaki. Qoka e dua vata kece ga na vanua, na qaravi tiko na Vodafone Arena, nanuma tiko, makataka tiko na nomu ivola ni vula, mai na ika19 kei na ika27 ni siga, dua taucoko na macawa ni volivoli. Ena saumi na curucuru, ra vakarorogo tiko mai ena Viti FM. Sega ni dua na ka ena dela ni vuravura qo, ena tu vaqo na koro turaga e free. Ena qai biuti kei ni kina na kena vakamatailalai. Rawa ni na laki volivoli ena veika vakalivaliva, na kakana, qori kece. Ena so vinaka. E so vinaka. Lotu sobu sara. O ni na raica na showcase ni veika kece o gadreva. Era so vinaka. Baleta na gauna ya dau vakalutu mai kina na so ni yaya taucoko sara. O volivoli e vakabula ilavo. Volivoli vakabula ilavo sara tale ga. Io, au vakasamataka sara na macawa sa oti, keirau veiqaravi tiko i Asava na siga Vakarauwai. Na vuku ni, qo me baleta ga na veitalanoa na vuku ni tubu cake ni sau ni kakana. Io. Qiri sara o Yasava, sa vakarau suka. Qiri sara o koya i vale vei Mesake. Ko na cauravou tiko tale, ratou tiko vata. Qiri na koya vei Mesake, tarogi Mesake, Mesake, cava na vakayakavi? Tukuna mai o Mesake, keitou kana vusou. Na cava na vusou? Na vusou, na rourou. Oi. Rourou. Io, o Yasava se qai tukuna oti ga mai o koya vei au. Se bera ni qiri tukuna mai o koya, keitou Moniti kana rourou. Tusiti kana rourou, Vukelulu, sa lai Vakarauwai ya. Se bera ni qiri tale o koya, tukuna o Mesake mai vale keitou kana rourou. Sa rauta me bulabula o Naita. Qai rogo au, sa vaqo o koya vei Mesake. Mesake. E sega tale ni dua na ka tu i ke ni me saqa. O vaqo sara vei Yasava. O vaqo sara vei Yasava. Na cava ya kabani? Sega, na gone qo. Vasaqa rourou mai na siga Moniti. Sa lai Vakarauwai tale qo. Sa bini saqa tale na rourou. Lakolako qo keitou vuki me banu. Kana rourou i veisiga. Vuki me banu. Na mataka nikua e gadreva o koya, keirau tarogi koya na mo digitaka na siga vata kei na gauna cava o na via vakamau kina. Tukuna o koya, au mo vakamau tu na veimama ni 5 na mataka lailai. Keirau kaya, baleta na cava? Batabata vinaka, vagagalu, ka kece, sega ni via na mataka lailai, se via buto toka vakalailai. Sa dina. Okay. Vica na lewe ni vanua na gadreva me na kece na nomu vakabau, vinakata me rua na nona lewe ni vanua. Rau gone. Toro koya, au matou. Kevaka vinakata na veimama ni lima, kena ibalebale veimama beka ga. Ena yaco yani, ena yaco yani nomu veimama, toro koya, dua tale na veimama era tu kece i valenikuro. Oti ga na vakamau, oti ga na vakamau. Ka ga oti ga. Sa na biu na noqu notisi. Sa na kacivaki sara ga, biu na noqu notisi. Keep away, beware of dogs. Ni dua pasese ni vale, ni dua yaco mai. Ni qai lako tale mai na bogi ni mataka. Ia, sa na mai cava kei na Dredre Ga Mo Cegu, namaki keitou tale mai ena macawa ka tu mai, na siga Moniti. Moniti kina Vakaraubuka, namaki mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ragone. Qarauni tiko na bula ena macawa qo, ka vaka tale ga kina vei keda na itubutubu draiva, qaqarauni ena vuku ni vakau lori, ka vaka tale ga kina nuitaki ni da na qai veirogoci domo tale ena Moniti ni macawa ka tu mai. Me yacova na gauna ka tarava, Alisi Naitokani. E Bill qo. Elena Domoni. Ni sa moce. Ni vakacegu vinaka.